Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon chi hk'a biˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ la ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Christmas ve awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ peuˬ ve pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˍ leh laˬ tuˬ ve December 25 nyi ve awˬ yanˇ awˬ kaˍ lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, chi hk'awꞈ ve Christmas ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon g'a tuˬ dawˇ nyi ve aꞈ kehˉ piˇ tuˬ dawˇ nyi ve Christmas hpehꞈ tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, teˇ nyi teˇ lawn teˇ lawn teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon gu taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ December pa 15 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 15. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ yanˇ, maˇ ha k'aˉ puiˉ ve paw hkuˇ lonˉ teˇ g'aˇ ngaˬ hui cawˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui hk'a shuˍ shuˍ beˬ ve lawˇ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ yawˇ hkanˍ jaw ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ venˇbaˆ maˇ te. Na g'a puiˉ jaˇ ve Yeˍsuˆ, a shaꞈ 82 hk'awꞈ hk'e gaˬ peuˬ ve James tehꞈ meh ve lawˇ pfuhˍ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, mawˇ hawˉ kuiˬ store teˇ maˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh, shu maˇ mawˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo yawˇ paoˍ moˆ le hkaoˍ monˇ diˬ, hkaoˍ nuˉ hkaoˍ moˆ paoˍ moˆ diˬ lonˉ teˇ diˬ htaꞈ yuˬ leh yawˇ aˉ poꞈ hk'aw hpaˇ sheˍ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e te chehˇ ve htaꞈ shaiˍ chi awˬ hk'aw lo caw nyi toˇ chehˇ ve security mehˆ k'o haꞈ shaˉ paˍ hpehꞈ ve g'awˇ htaˇ ca mawˬ-e ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e te yuˬ keu ve htaꞈ haꞈ shaˉ paˍ mawˬ tehꞈ g'a k'awꞈ shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, lawˇ pfuhˍ paˍ chi kawˆ jaˇ ve pa taw, oˇ kaˬ lo yawˇ miˬ chaˇ hk'oˆ mui tehꞈ sheˍ ve yoˬ. G'awˇ htaꞈ chi yawˇ geh lo laˬ leh, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ chi hk'e te ve le tehꞈ na nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a poˍ chi ve k'oˆ ve, Ngaˬ a pi k'o kaꞈ a nyi hk'awꞈ suh-oˬ ve, chi teˇ hkui chaw mawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui aꞈ chaw mawˇ ve a pa hpfuhˇ piˇ laˇ ve htaꞈ caˇ leh kaꞈ caˇ maˇ lawꞈ. Ha pa eˬ maˇ peuˬ sheˍ. K'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ awˬ pon k'o ngaˬ caˇ tuˬ ve maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ ca dawˇ maˇ tawˆ ve pa taw, ngaˬ cawˬ kaˬ lo laˬ leh hkaoˍ monˇ diˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hk'aw faˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ hkui, store shaiˍ chi ve a shaw chehˇ ve chaw hpaˇ kaꞈ lawˇ pfuhˍ geh teˇ geh miˬ chaˇ awˬ k'awꞈ mui htehꞈ laˇ ve teˇ yanˇ, lawˇ pfuhˍ chi g'a hpehˇ hkanˍ-e yoˬ tehꞈ dawˇ leh, laꞈ sheh nyi paˆ chi hk'e te leh chi hk'oˆ piˇ ve ceˇ, laꞈ kawˍ tcuhˉ la tuˬ ve aꞈ naˉ, laꞈ kawˍ keu laˇ tuˬ ve aꞈ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'awˇ htaꞈ chi yawˇ k'oˆ piˇ ve, Laꞈ sheh chi ve aꞈ k'awꞈ yuˬ yaꞈ sheˍ, laꞈ sheh hk'a leh htawˇ a leh, A poˍ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ-aˬ. Taˇ dawˇ haˍ. Nawˬ aꞈ maˇ hpehˇ. Nawˬ aꞈ kaꞈ maˇ yaꞈ. Nawˬ chi hk'e te yuˬ ve shu aꞈ kaꞈ maˇ shiˍ tcuh. Nawˬ aˬ htoꞈ ma loˍ sheˍ ve le tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ le yawˇ ha pa peuˬ g'a laˇ htaˇ, hpfuh g'a tuˬ ve pa taw, chaw mawˇ hpfuh g'a tuˬ ve pa taw, ha pa maˇ peuˬ sheˍ ve awˬ kaˍ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo yawˇ caˇ lawꞈ lawꞈ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ, htawˇ baˆ teˇ hpaˍ, hkaoˍ monˇ teˇ hpaˍ, miˬ nawˆ hkehˆ hk'e ve teˇ hpaˍ, teh caˇ g'a ve teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ keu piˇ ve yoˬ. K'awꞈ yuˬ keu piˇ leh, oˇ hpu shenˇ kuiˬ naˉ kaoˍ taˍ lo hk'a gaˬ shiˍ k'ai piˇ ve, oˇ kaˬ lo yawˇ yuˬ-a ve hkaoˍ monˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yaꞈ sheh shaw shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve g'awˇ htaꞈ yawˇ chi yawˇ ve hpu kuˉ piˍ hk'aw yuˬ leh piˇ sheˍ ve yoˬ. Piˇ peuˬ leh tawˆ la ve beˬ le awˬ k'uˉ, laꞈ maꞈ k'uˉ oˇ ve kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ yuˬ leh awˬ hk'aw lo lawˇ pfuhˍ chi htaꞈ piˇ-a leh, lawˇ pfuhˍ chi htaꞈ ha lehˬ ha k'a oˇ shaiˍ awˬ baˬ hk'a gaˬ tawˆ-e g'a tuˬ te piˇ taˉ ve yoˬ. Lawˇ pfuhˍ lonˉ 82 hk'awꞈ gaˬ-oˬ ve James lehˬ, shaiˍ hk'aw lo taˍ loꞈ la ve teˇ yanˇ, yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ maˇ hk'awˇ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'aꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ caˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ g'a hk'awˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, nyi ma hk'aw dawˇ cheˆ leh maˇ ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo loꞈ la taˉ ve htawˇ, yawˇ htaꞈ na g'a piˇ leh ha k'aˉ piˇ piˇ ve g'awˇ htaꞈ htaꞈ pa taw, yawˇ lehˬ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo maˇ dawˇ maˇ haˍ leh, shaiˍ chi awˬ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'oˆ lo caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw dawˇ maˇ tawˆ leh, hk'aˬ hk'e te tuˬ naˍ dawˇ nyi chehˇ ve, maˇ heˆ k'o shu ve shaiˍ hk'aw shu ve mawˇ aꞈ ca hkawehˇ tuˬ dawˇ nyi chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ ma ma ca cawˬ leh naˍ, chehˇ kuiˬ yehˬ maˇ cawˬ ve pa taw, yaꞈ k'aw jaˇ lo hpehꞈ ve hk'e te g'a ca zuhꞈ toˇ chehˇ ve, aˉ boˆ maˇ cawˬ ve chaw hk'aˬ ma ma ca cawˬ leh naˍ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw leh, taˇ vaˇ kaꞈ taˇ hkuiˇ kaꞈ aˉ bo lonˉ ceh tiˉ hawˆ toˇ a leh te toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'o, tzuhꞈ tzuhꞈ keu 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 peu peu ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ veuꞈ a leh te toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ ma ma ca cawˬ chehˇ tuˬ ve heˆ le. Hk'a peu-eˬ peu-eˬ awˬ pon biˇ lawꞈ ve ga piˇ ve teˇ maˬ htaꞈ nawˬ te leh maˇ g'a taˍ. Ca te leh kaꞈ maˇ peuˬ taˍ. Ca te leh kaꞈ maˇ zuhˉ taˍ. Ca te leh kaꞈ maˇ lawꞈ taˍ. Oˇ hk'e yoˬ law k'o, te tuˬ maˇ loˍ laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. Chi hk'e le ve tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw cawˬ ve pa taw, g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e le, g'awˇ htaꞈ hk'a shuˍ hk'a dehꞈ ga piˇ te piˇ tuˬ teˇ maˬ tiˉ k'o loˍ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ htaꞈ teˇ hk'awꞈ le le awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui dawˇ nawˇ chehˇ ve, Christmas pawehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te chehˇ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ te chehˇ ve, shu aꞈ ga piˇ ve tanˇ piˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui mehˆ hk'oˆ lo ngaˬ hui naˬ hkehˍ lo dawꞈ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui leuˉ baˬ taˍ k'o, oˇ vuiˇ kuiˬ mvuhˇmiˬ lo k'ai leh miˬ tcuhˉ aꞈ hkanˍ leh nawˬ te ve kanˉ teˇ hpaˍ ce, aˬ hk'e le yoˬ awˬ bon maˇ cawˬ. Nawˬ ve laꞈ shaˉ laꞈ mehˍ, nawˬ ve yehˬ paˉ yehˬ keu, nawˬ ve naˬ hkehˍ hpawˇ, maˇ heˆ k'o nawˬ ve mehˆ hk'oˆ lo g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ maˇ nyi piˇ maˇ ga piˇ ve ceh ceh, nawˬ te ve Christmas k'oˆ ve chi awˬ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na g'a puiˉ jaˇ ve, mehꞈ venˇbaˆ yaˇ htaꞈ ha k'aˉ laˇ puiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'aˇ nuˇ ve awˬ teˇ yanˇ, maˇ ha k'aˉ puiˉ ve paw hkuˇ lonˉ teˇ g'aˇ ngaˬ hui cawˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui hk'a shuˍ shuˍ beˬ ve lawˇ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ jaw ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ venˇbaˆ maˇ te. Hk'e te leh, ngaˬ hui ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ htaꞈ kaꞈ loˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ga laˇ tuˬ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ g'a tuˬ, nyi ma haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo uiˍ bon uiˍ ve k'aw jaw awˬ paˇ lo ngaˬ hui jiˆ k'ai-a veuˬ. Maˇ ha k'aˉ puiˉ ve paw hkuˇ cawˬ ve maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ha k'aˉ la puiˉ jaˇ ve, na g'a la puiˉ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui te yaꞈ ve venˇbaˆ awˬ pon ngaˬ hui g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw venˇbaˆ chi htaꞈ te ve le. Aˍpoˍlonˉ James cawˬ aˬ htoꞈ ma pa taw hkaoˍmonˇ hkawˇ ve le, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve maˇ hpehꞈ-o ve, oˇ ve htaꞈ na g'a piˇ ve g'awˇ htaꞈ hk'a shuˍ shuˍ leuˉ leh ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ htaꞈ na g'a jaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ taˉ laˇ peuˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 1-2 awˬ hk'aw lo, awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ hpaˍ venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ geh mui caˇ ve, awˬ chawˇ te piˇ ve, na g'a piˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 1-11 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, haˉ chawˇ haˉ paˆ maˇ g'a te k'oˆ-a ve kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na haˉ chawˇ haˉ paˆ te chehˇ ve htaꞈ mawˬ leh hpeh g'a taˍ ve yaˇ miˇ ma chi htaꞈ haˉ pui baˬ pehˬ cawˇ-a ve yoˬ. Chi ve lehˬ hteˇ cawˇ ve yoˬ, hk'eun hawˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ liˇ hk'a dehꞈ teh-a kaꞈ te ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo hteˇ cawˇ hk'eun hawˍ ve lehˬ, yawˇ te yaꞈ ve htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e yawˇ htaꞈ venˇbaˆ piˇ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ haˉ pui baˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, teˇ g'aˇ kaꞈ haˉ pui maˇ baˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ teꞈ chiˉ maˇ te, venˇbaˆ taˇ k'awꞈ te tehꞈ k'oˆ leh, venˇbaˆ te yaꞈ-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ na g'a piˇ leh, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ tawˆ e tuˬ te laˇ g'a ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 15, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ venˇbaˆ yaˇ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ tuˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi cawˇ jaˇ tehꞈ ve yoˬ ceˇ. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ yaˇ awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ laˬ ve ceˇ pa taw, venˇbaˆ yaˇ suhˉ maˇ jehˬ yawˇ. Venˇbaˆ yaˇ maˇ ciˍ yaˍ. Venˇbaˆ yaˇ htaꞈ ponˬ tuˬ awˬ pon yawˇ te piˇ ve, venˇbaˆ yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ shu aꞈ kehˉ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ chaw chaw, maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve chaw chaw venˇbaˆ maˇ taˍ daꞈ tuˬ loˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, venˇbaˆ te ve htaꞈ pa taw dawˇ i gaˇ i chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, tuꞈ chehˇ ve, hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, k'awꞈ naˆ tuˬ piˇ ve, k'awꞈ caꞈ tuˬ piˇ ve, iˉ kaˆ k'a ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ vaˇ hteh k'oˍ chi a leh k'awꞈ juˆ tuˬ piˇ ve hk'e le ngaˬ hui maˇ te leh, ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma pa taw hpehꞈ la ve le, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e g'a te ve le k'oˆ ve na g'a piˇ ve awˬ hk'aw lo, oˇ ve awˬ hk'aw lo ponˬ tawˆ e tuˬ ga piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ha k'aˉ puiˉ ve k'aw jaw lo ngaˬ hui jiˆ k'ai htaˇ, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh haꞈ yuˬ laˇ ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e te piˇ cawˇ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, mehˉ k'ai taˍ ve chaw teˇ hpaˍ leh venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon laˬ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ, ka naˉ 12 leh 13 awˬ hk'aw lo yawˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ teˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 9, Maꞈhtehˍ tehꞈ meh ve Leˍviˆ htaꞈ kuˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ, ka naˉ 12 leh 13 awˬ hk'aw lo, Tawˇ oˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ g'a kaˇ htaˇ yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Chehˇ sha ve chaw hui naˆ tsuhˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ maˇ loˍ, naˬ ve chaw ceh tiˉ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ ma na sha leh hk'aˬ ma cawˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ naˆ tsuhˇ hk'aˬ ma cawˬ le. Pehˇ jaˇ awˬ yanˍ cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ naˬ ve chaw k'o, maˇ loˍ. Naˆ tsuhˇ chi awˬ htoꞈ ma te maˇ naˬ ve chaw awˬ pon k'o, naˆ tsuhˇ maˇ loˍ. Chi pa taw, nawˬ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ haꞈ shaˉ puiˉ tuˬ loˍ a k'oˆ ve, nawˬ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ haꞈ shaˉ puiˉ la k'o, naˆ tsuhˇ k'oˆ ve chaw nawˬ awˬ pon maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ, naˬ ve pa taw, naˆ tsuhˇ laiˉ ceuˬ cawˬ la ve, loˍ la ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ chaw naˬ awˬ pon naˆ tsuhˇ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, naˬ ve chaw lehˬ naˆ tsuhˇ maˇ gu leh maˇ hpehꞈ, maˇ dawˬ leh maˇ hpehꞈ, g'a gu tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Naˬ ve chaw ceh tiˉ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ tanˇ tuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ, ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hui shiˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hteˇ ve cawˇ ve chaw hui htaꞈ kuˬ yuˬ tuˬ ngaˬ laˬ ve maˇ heˆ, venˇbaˆ yaˇ hui htaꞈ kuˬ yuˬ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ chawˇ te tuˬ, venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ tuˬ awˬ pon kuˬ yuˬ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ, Maꞈhtehˍ geh lo yawˇ chehˇ leh caˇ ve dawˬ ve htaꞈ Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ hk'aiˉ leh beu ve teˇ yanˇ htaˇ chi hk'e k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo kaꞈ Saˍkehˇ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve, Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ mehˉ k'ai ve chaw htaꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi venˇbaˆ yaˇ k'oˆ ve chaw, mehˉ k'ai taˍ ve k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ chi a shu le. Teh taˍ ve bon liˇ shiˉ liˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ te maˇ g'a leh co ha g'aˇ nuˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Ngaˬ hui awˬ bon liˇ shiˉ liˇ htaꞈ maˇ g'aꞈ te g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'o awˬ hk'aw leh, venˇbaˆ yaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ liˇ teˇ hpaˍ teh leh shawˍ baˬ piˇ ve, fuiˍ baˬ piˇ ve, awˬ meh shiˆ piˇ ve, aˍ baˆ piˇ ve, pawehˇ cawˬ kaꞈ maˇ caˇ tcuh ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te ve. Yaꞈ hk'aˇ, yehˬ miˉ g'a k'awꞈ hpaw a piˇ ve, g'a k'awꞈ loꞈ la tuˬ, te yaꞈ ve k'o, te yaꞈ hkawˇ nawˉ k'o, yaꞈ kuiˬ yaꞈ yeuˉ taˇ leh k'awꞈ loꞈ la tuˬ yehˬ miˉ htaꞈ g'a hpaw ve hk'e le. Ngaˬ hui ve bon yehˬ yehˬ miˉ kaꞈ hpaw taˍ ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw k'oˆ ve chaw, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw, chaw daꞈ chaw kehˬ teˇ hpaˍ teˇ laˬ leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ ve hteˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a leh daꞈ la kehˬ la ve a shaꞈ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ, teˇ geh awˬ chawˇ te leh gu kawˍ daꞈ chehˇ ve chaw, bon yehˬ maˇ heˆ k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw k'oˆ ve chaw, shawˍ baˬ ve fuiˍ baˬ ve chi cawˬ maˇ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui shawˍ baˬ fuiˍ baˬ chehˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ leh htaiˍ hk'awꞈ taˉ laˇ ve chi a hk'e le hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, venˇbaˆ g'a hteꞈ te loˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh laꞈ maꞈ piˇ ve tiˉ k'o maˇ heˆ. Venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ awˬ liˇ g'a teh tuˬ yoˬ, g'a maˍ tuˬ yoˬ, g'a sheˆ tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, venˇbaˆ te uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'o kaꞈ, ngaˬ hui cawˇ ve keunˍ ve aˍ baˆ piˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo yehˬ miˉ k'awꞈ hpaw leh ha lehˬ ha k'a, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ k'awꞈ la ve htaꞈ awˬ pa haꞈ yuˬ ve hk'e le k'awꞈ haꞈ yuˬ tuˬ ve teˇ maˬ kaꞈ, ngaˬ hui vawˆ ciˇ taˍ tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Awˬ baˬ lo tawˆ e tehꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ nehˬ maˇ yehˇ piˇ peuˬ k'awꞈ nawˉ k'o, yehˬ miˉ hk'a dehꞈ hpaw taˍ leh haˉ k'awꞈ laˇ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ law haꞈ yuˬ tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi ve lehˬ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo hteˇ cawˇ hk'eun hawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ ehˍ hteˇ ehˍ te leh te cheˆ leh venˇbaˆ taˍ daꞈ ve g'a k'oˆ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw maˇ cawˬ. G'a suh tuˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo hteˇ cawˇ hk'eun hawˬ ve lehˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ tan Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ taˉ peuˬ. Venˇbaˆ hpehˇ laˇ peuˬ. Chi pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ taˇ k'awꞈ te loˬ. Venˇbaˆ taˇ taˍ daꞈ loˬ k'oˆ ve chi kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ na g'a laˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ yaꞈ puiˉ ve, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ ve chaw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve hteˇ cawˇ ve, G'uiˬsha ve hk'eun hawˬ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi awˬ, ngaˬ hui hkanˍ cawˇ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ awˬ tan Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hkanˍ tcuh leh, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve lehˬ, G'uiˬsha hpawˇ lo cawˬ ve, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve, G'uiˬsha ve hteˇ cawˇ ve hk'eun hawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ chawˇ chawˇ awˬ kaˍ lo hteˇ cawˇ hk'eun hawˬ ve teˇ maˬ ceh tiˉ maˇ heˆ leh, G'uiˬsha ve venˇbaˆ hpehˇ ve hteˇ cawˇ ve hk'eun hawˬ ve k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui geh cawˬ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ htaꞈ haꞈ leh na g'a laˇ puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ le le htaꞈ hteˇ cawˇ ve, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo tawˍ ehˍ te leh, တရားမျှတမှု k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hteˇ cawˇ hk'eun hawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ cuˬ tsuhˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a biˇ g'a awˬ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ piˇ chawˇ mvuhˇmiˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw k'o, piˇ chawˇ ma geh ngaˬ hui shaˍ teˇ g'uiˬ ce mawˇ teˇ g'uiˬ ca vuiˬ k'o, hk'a biˇ ve yoˬ. Hawˬ ve yoˬ, hk'eun ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ a htoꞈ ma k'awꞈ te laˇ le. htehꞈ iˉ neuꞈ k'oˆ ve le. A ciˉ k'awꞈ htehꞈ a laˇ ve mehˍ k'o, a ciˉ k'awꞈ keu a laˇ ve, a ciˉ k'awꞈ htehꞈ a laˇ ve k'oˆ ve chi chaw yaˇ geh cawˬ ve. K'o G'uiˬsha ve k'awꞈ htehꞈ laˇ ve k'oˆ chi a ciˉ ceh tiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve hteˇ cawˇ hk'e hawˍ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon hk'a biˇ hk'a sheˆ hpehꞈ chehˇ ve pa taw, na g'a laˇ puiˉ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ na g'a daꞈ leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve leh hteˇ cawˇ hk'e hawˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha hk'a htehꞈ gu teh taˍ laˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ ma zuhꞈ taˍ ve hk'a shuˍ yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ la peuˬ. Daꞈ ve awˬ nyi suhˉ hkanˍ kaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ na g'a laˇ puiˉ jaˇ ve, ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ k'awꞈ la ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ shu htaꞈ na g'a piˇ leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve, haꞈ yuˬ piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ laˇ tuˬ, nyi ma teˇ shiˍ le le htaꞈ G'uiˬsha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui toˇ ve yiˬ ve k'ai ve la ve a shaꞈ hu ve, kanˉ te ve, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve htaꞈ tanˬ leh g'a te ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo, awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shonˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ hpehꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kanˉ te g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Leuˉ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, ha k'aˉ piˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ na g'a piˇ leh ha k'aˉ piˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tcuh laˇ-oˆ. Chi ve lehˬ, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve chaw yaˇ teh tehˬ ve nyi ma chi teˇ maˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le geh cawˬ la tcuh laˇ sheˍ tehꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ a ciˉ ha k'aˉ laˇ sheˍ. A naˬ htaꞈ ca mawˬ leh a naˬ htaꞈ hawˬ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ g'a yehˇ ve hk'e, naˬ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve bon hawˉ lo k'awꞈ na e la tcuh laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ ve hpehꞈ bawˬ tuˬ ve, awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˍ lo yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn yehˬ law k'a law laiˉ ceuˬ ve awˬ pon shoˍ shoˍ shaꞈ shaꞈ peuˬ peuˬ taˆ taˆ mehˆ hpfuhˇ haw chehˇ ve dawˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ceh tiˉ ga laˇ g'a ve pa taw nawˬ geh bon lawˬ htaˇ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh te laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ peuˬ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ sheˍ fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ, yawˇ hui loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ piˇ laˇ sheˍ tehꞈ kaꞈ bon lawˬ ve hk'a shuˍ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, uˉ peunˍ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ tuˬ awˬ pon, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e maˍ hkawˇ sheˆ hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ ve maˍ sha ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ tuˬ awˬ pon, kanˉ te chehˇ ve teˇ g'aˇ le le k'awꞈ kanˉ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon, yehˬ taˍ k'a taˍ kuiˬ yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kanˉ te g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ a ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ laˇ sheˍ, haꞈ yuˬ laˇ sheˍ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ laꞈ sha laꞈ mehˍ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ paw la ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ e chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ leh na g'a piˇ ve nyi ma teˇ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'e ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a biˇ biˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ ga laˇ leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ kaꞈ uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.